Americanor mazé mui tahakik gorí, lela gorí ar study gorí ar udún main sis faiyum. Ere Americar mazé 345 millionor uore manúic asé, population area. Hédun manúic ere hókumote kengori raikké sóiya, añdá óggoi, añtur óggoi, leng óggoi, buk óggoi, nafang óggoi, hítara beggúnottú zen zen nile óibo, zintu zintu fonná fora foribo. Híba kanun e decor. Dui lombor mazé hítara elóm hásil goittí, high school graduation óiti óiti fuain zodi elómot zodi héddur test noóile, hítarattú student loan loiyaré de asé, hítarattú fonná college fora fore. Toi hudúne de asé scholarship fawa. Toi baade ítara ze zennán hásil gorí faijjé, dhaktor óiye, engineer óiye, example dhoktor dóro, dhoktor ói baade yó, engineer ói baade yó, óde ítarattú hókumotor gulami gorá fore dé. Endila dhoóñr dhoóñr hospital ókkol, company ókkole kúli di raikké, endila position asé. Mane tuáñra zodi ere aññí farodde óile tuáñrare edún edún tolot diyum. Kintu de asé esétolla góndaye 200 tiañ fai dóro dhoktore. 5 gónda óile 1000 tiañ dóro, 1000 tiañttú hókumote de asé homot 400 tiañ tax loi félaibo, dhoktore 600 tiañ faibo de. Hítattún student loan loi duwa, loan ot fúñzole, zintu zintu haçi siri soli fara fangori ere hókumote laikki duwa, tuñí fonná foillíyo, no foillíyo, te ítara hédun fuaindóre de asé fonná forai, saliyaré de asé, zibá niki best high technology asé, demak bála, hítare thani thani loi félaibo ítara. Fonná fori, high fonná forai baade. Toi híinore aró fonná foraiyaré ítara decóre torki goríbolla saá de. Toi main point añáráttu buzá foré de, ere de asé manúic duniyabi ham bicí gorá foré, e decór public ókkol añára tahakik gorí saái nuniya, ó bazi mehénot goré de híin, direct biyúñc biyúñc. Toi hédun duniyalla buli mehénot gorá buli tuñí ere din Islamor ebadot goríbolla cómoi kengori nelaiba? Ere añára saái nuni, ere manúic niyacóre niyác lon nofar. Kessúye gór kinne, kessúye baikka gorí garí kinne, beçiré yó hamot de félaiye, fuain gún hé durot, beça binna, beçi hamot zargói, gólor gái házinna, amotto giya beça hamot zargói, binna gólor gái. Kiyólla ítara hojjot tolat bec bazi giyói, cútot bec bazi giyói, bicí manúic héndila. Toi ere de asé miya bibir dormiyanor mazé telaki telaki bicí ór. Toi baade din Islamor akida, cora coriyot, ín kessú no buzé. Híinor babote añárattún ere de asé bicí Ruáingga ókkol, sár mettún añára mani zehene saái nuniya, házaror fise ekzonor de mosjidor mazé nuwas foróiya nái. Tui ere bicí manúic, óde de furangún nuwas foré duwa. Tui híin hotá hoilé lamma nái, tuáñr uggúa zehenor mazé golai de modde ki hoi faro ni? Ere yar lettingor mazé hono faní system nái, toi fuain sain de asé eskulot zadiyo, ere mui fuaindóre nosiyot gorón nuni, tuáñra botol loi zaiyó, hámaka faní hóros goijjó. Ítara hoódde añára aiyóre gaa dúi félai diri, ki goijjúm? Toi fottí din ki gaa dúa hénan ekkán óde óde lussani wa mahól bicí betala né. Toi baade arekkán óiye de ki, ere zedún niki miya bibir dormiyanor mazé hédin eggúa añárar sin foriso bicí hás manúic, sairgúa fuale sára sari ói giyói né. Toi baade fuaingúnore eskulot de beça, ite binna hamot zagói, eskulor mazé eskulot de beça, mui hoómodde tuáñr fuainde ere hána fina óde, híntu zinte hín há diri, mui óde ere cúor guccí óde, héçe de beggún hárami hána. Hín ke óde dhoór óile one thík ói zaibo, héen uwá te mui nofarómor, hórai nofarómor, more hamottí nelai dile mui gór bára di nofarim, mui keén gorim. Héen ere héndila mojbur óile ere hárami habaiyaré dhoór gorí féladde, bame tahakik nogoré, iín bicí betala ere. Iín añárattú karguzari ókkol diya foribó, tuáñra de tomade social media mazé waz nosiyot maincóre gorí goríyaré zehénoré kúli dor, bálair torot dawot diyaré bura hamottí rukór. Toi iínor udún nolocó tuáñre ere Amerikar mazé añára zindigi gorí nuni, itarar main torki añárattú buzá foribó de ki, itarar gún duniyabi torki. Itara ere Amerikar mazé mui tahakik gorí faiyum de, Allar kosom, mui bicí customer ottú fusár goróm, mui ek dinor mazé bout Amerikanor maincór loi dola óm nuniya, ere beggún zoura fuain. Ere noóile baf sára dhoór ói giyói goi, noóile maa sára dhoór ói giyói goi. Girlfriend odde boyfriend, uite ubá loi ere 6 mac táikke, amotto arekzon loi arek bosór táikke, fua uggúa ói giyói goi. Ure giya, Texas ot uggúa fua aiccé de, íte more, ítar karguzari diyé de, mor fúañti ham goródde ere, hítar bafe bóle 27 tuá girlfriend goijjé. Toi baade hítar cúddor boin uggúa giya ammá de ure Texas or mazé asé, ibá itar baf de asé, ere giya Arizona re ki aigiyói diriya. Te héçe biya goijjé, ere morottuwa yó ure maiyafua yó, tará tará laf óiyaré biya mani giya girlfriend odde boyfriend zettór mazé óiye, itará te ekkán dhoór biyaram óiye, dhaktor loi elaj gorí saádde héçe giya itará itará cúddor ek bafor zonom. Ó bazi sawa héen óiyaré, itará de asé alga ói giyói goi. Héndila ere de asé, fuain sain de asé, cíñra citta. Kiyólla iín dase bedinor decór mazé honókkan ítara sóiyi hudún hudún montor gomú asé e decór Ingiras, hítara tarik gorá foribó, bicí bála akálaf ola hudún asé, iín zoñle zoñle dhoór dhoór bilding bani bani dhoór dhoór businessman ókkol, bicí bála manúic hudún asé, iín sóiyi ítara Isai óddo Nosora ítara híinoré mane né, kintu hítarar akálaf tahalaf saití ende cúndor, alhamdulillah, gomoré gom buli hoó foribó. Te hudún manúic gom asé de étella dec iín dase thifiyará asé dua. Montor kintu añárattú mein buzíte sailé eçé Islamoré basai rakíte manúic ódde óuror mazé zindigi goríyaré fúrai félaibo né. Toi laásottún ítara hákikot eçé morilé hobor bóddo 4000 thiañ, 5000 thiañ di kiniyaré mora foré. Toi eçé fuzzí aindí dase bafmaré ki nogoré, hédmot nogoré. Eçíyar kanun héndila de. Bafmaye honódin fuzzí ain torfóttu hédmot nofaibó. Hédin eggúa mui Wákicáttu maiyafua eggúa hospitalottú loiyónde íbar boc bóle cali 77 bosór óiye. Toi íbattú zamaiyó mori giyói, toi íbattú gór accíl, górgan besi besi aré apartmentor mazé táiyaré, híbaye ki gorédde, gór besa thiañ hín loiyaré zindigi guzaredde, fuaindór gá fuain ói giyói, íbaye beggún hára felaiyé. Eçíyar sistem, gulami sistem, fuain hoicce ói giyói, hítar beçi fuain loi hítare dua dit fóra banguri raikké, bafmaré saina fara banguri raikké né. Toi bafmaré eçé udún hókumote burá maincór gór mazé raikké, héçe burá maincór gór mazé loi zai, héçe hé durot hábai, hé durot héçe mori zai, hobor bútore guli zai, bóite añárar héçe yar dóil nati, futi, cuti loiyaré, family sistem, hondila aramot zindigi asé noni, héndila eçé sistem ín nái. Hétolla, eçé zodi añára zodi Islami mahól no banailé, añárar fuzzí ain, añárar next nosol íba dase duniyattún miti zaibo, eçé añára dekír noni. Hétolla tuáñre yó ekka buzí faro man, mani eçíyar hálot ekka zanai eromot dua, incállah taala. Assalamu alaikum warahmatullah.